Nagkabauta sapay tagitan tu agbaliw dinto kumapukaw ayan ayat ken iniliw marik nagtupay ngatat barat age ken arakot mo. Tut ni pengkun damagek malakan ka ayaten naktu ka di paingata uray nu aduntun tiuban ko dumtem tuti aldaw nga agubanta di tanto mas daaw ket intanto sumlianan lagit di naglabas ta dagi di na raragsak alangin ta isuk ng patib ker kadata kinday di karikin ka asikan tulaeng di ayat ko uray no aduntun ti uban ko. Dagi di na raragsak alangin ta isut ng patib ken kadata kinday di kariken ka asikan tulaeng di ayat ko aduntun ti uban ko uray no aduntun ti uban ko.